У тунемме идалык марте кум арня утларак кодын. Кызыт ача-ава-влак йоча-шамычым школышко погат. Тидлан шукынжо кеҥежын пытартыш тылзыжым ойырат. Лачак август тӱҥалтыш гыч эше элнан президентын кӱштыкшӧ почеш школыш коштшо йоча еш-влаклан оксам тӱлаш тӱҥалыныт. Тудын кугытшо 100 000 теҥге. Черетан тунемме идалык марте улыжат кум арня утларак гына кодын. 2 сентябрьым кажне йоча чон вургыж вуча, очыни. Пеледыш аршаш, куан кумыл да у вургем тунемшылан пайрем шӱлышым пуртат. Лачак кызыт кажне гаяк еш шинчымаш кечылан ямдылалтеш. Йочалан канцеляр сатум, йолчиемым, школ формым наледат. Ешыште кок але утларак йоча школыш коштеш гын, тыгодым шийвундым кок-кум пачаш шукырак луктын пыштыман. Тиде рюкзак келшен? Да. А может, тиде рюкзакшым? Не, ок келше, мотоциклын ок келше. Тиде танканже, да, класс? Да. Да, рюкзак. Вера Горохова кок шочшан ава. Изиракше Илья йоча садыш коштеш гын, кугуракше Ваня тений 5-мше классыш кая. Тунемме предмет ешаралтеш, сандене канцеляр сату тӱҥалтыш школ деч шукырак кӱлеш. Лачак тидым шотыш налын, Вера сатум ончылгоч налаш тӱҥалын. Адакшым тунемме идалык деч ончыч сатун акшат кӱза. Тачысе кечылан чыла огыл гынат, кугурак ужашыже ямде. Россий правительство икымше гана огыл школыш каяш окса надырым пуа, тиде мутат уке, мыняр гана шӱкалтыш. Тиде ойырымо шийвундо дене але нимам налын огынал, но ончыкыжым шонена налаш школ формым. Тиде тувырым, йолашым, молан манаш гын, кеҥеж гоч йоча-влак кушкыныт. Очыни, мыйын эргым гына огыл, шукынжо тыге кушкын кайныт иканаште трук. Йолаш иземын, тувыр иземын, икманаш тидланат тиде ойырымо полыш огыл гын, шке кӱсен гычын лукман ле. Садлан тиде сай полыш, чылаланже мутат уке, тудо огеш сите, но мыняр гынат але йолчиемым, вургемым, але вургемым да канцтоварым налаш сита. Палемдыман, мый канцтоварым кажне ийын ынде кумшо ият интернет гочын заказатлем, молан манаш гын, тушто и выбор кугурак, и ойыраш каньылырак. Тидым мый ыштем тунемме идалык пытымек вигак май тылзыштак ойырем, выбиратлем, заказатлем, и кеҥеж жапыште тиде шке семынже толеш. Кеҥеж жапыште мый тидын нерген вара омат шоно. А вот вургемым пытартыш жапыште тыге заказатлаш ӧрам. Молан манаш гын, тушто висен ончаш ок лий, кучен ончаш огеш лий. Материалже могайрак, размерже могайрак, йоҥылыш лияш лӱдам. Вот вургемым нална ме кевытыште. Элнан президентше Владимир Путин эше шошымак школыш коштшо йочан еш-влаклан 2 сентябрь вашеш окса полышым пуымо нерген ойлен ыле. Шийвундо картыш 16 август деч вара толеш манын палемден. Но президентын кӱштыкшӧ почеш окса ача-ава-влакын картышкышт палемдыме срок деч кок арня ончыч, 2 августышто толаш тӱҥалын. Тыгай полышым куд ияш гыч тӱҥалын школышто тунемше кажне йочалан пуат. Право имеют у нас дети от 6 до 18 лет, но если отметить, что у нас не все семьи, еще не все родители подали заявление, то родители имеют право подать заявление до 1 ноября, и получить данные с указанием, выплаты производятся через кредитное учреждение, и, соответственно, данные средства поступят на счета данных семей. Выплата производится, определяется право в течение 5 рабочих дней, и в течение 3 рабочих дней производится выплата данных средств. Ик гана тӱлымӧ 100 000 теҥге йочам школлан ямдылаш пуалтеш. Ешыште кокыт але утларак йоча уло гын, выплата чылаштлан ойыралтеш. Полышым тазалык дене эмганен вияҥше да тунемме тӧнӧжлаште шинчымашым погышо 33 ияш марте йоча-влаклан ойырат. Чылаже Марий Элыште у тунемме ий вашеш полышым 100 000 еҥлан пуышаш улыт. Палемдаш уто огыл. Оксам кеч-могай тӱлымӧ системан картышке колтат. Полышым налашлан Госуслуги порталыште йодмашым пеҥгыдемдыман. Кӧ тидым кызыт ыштен шуктен огыл гын, 2 ноябрь марте ышташ лиеш.